Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ҫӗнӗ мастерскойсемпе тата программӑсемпе. Профессионалитет ҫӗршыв проектне лекнӗ Чӑваш Енри техникумсемпе колледжсен студенчӗсем хальхи йышши майсемпе усӑ курса пулас профессие алла илеҫҫӗ. Канашри транспортпа энергетика техникумне кӑҫал 325 ҫамрӑка пӗрремӗш курса йышӑннӑ. Канаш паян республика чукун ҫулӗн тӗп хули ҫеҫ мар. Ҫӗршыври топливӑпа энергетика комплексӗ валли ӑста специалистсем хатӗрлекен центрта. Ҫак тытӑмра Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче тӑрӑшакансене вырӑнти техникум пӗрлештерет. Кунта студентсем пӗлӳ илнипе пӗрлех предприятисенче вӑй хуракансем те квалификацине ӳстереҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ ятпа вӗсене пурне те республика Пуҫлӑхӗ саламларӗ. Вӗренӳ ҫулне питӗ хастаррӑн хӑвӑр пурнӑҫӑрта усӑ курса малалли ҫула туптама сӗнетӗп. Пӗлӳ илме професси ӑсталӑхне туптама мӗн кирлипе йӑлтах тивӗҫтернӗ. Хӑватлӑ КАМАЗ-и вӑл е нефть уҫламалли блоксем, пӗтӗмпех ҫӗнӗ йышши хатӗрсем. Ҫак пӳлӗмри пурлӑх, сӑмахран, 50 миллион тенкӗ яхӑн тӑрать. Техникум малтан та ӗҫпе тивӗҫтерекен предприятисемпе тачӑ ҫыхӑнура пулнӑ. Ҫӗршыв проекчӗ пулӑшнипе вара кунта ҫӗнӗ лабораторисем уҫнӑ. Ҫапла майпа производствӑна хатӗр специалист вырнаҫать. Кластер топливно-энергетический комплекс федерального проекта «Профессионалитет» считается открытым! Классемпе лабораторисене тӗпрен ҫӗнетнипе пӗрлех вӗренӳ программине те улӑштарнӑ. Ӗҫе хӑнӑхассине ытларах тимлӗх уйӑрнӑ. Профессионалитет проект ҫӗршыври кӑткӑс ыйтӑва татса пама пултарать. Вӑл вӗренӳ учрежденийӗсене, ӗҫпе тивӗҫтерекенсене регион правительствине пӗрлештерсе кадрсем ҫитмен йывӑрлӑха сирме пулӑшать. Канашри топливӑпа энергетика техникумӗнче калӑпӑр, кӑҫал кӑна ҫӗре яхӑн ҫамрӑк предприятипе килӗшӳ туса вӗренет. Пирӗн техникумра кӑмӑла каякан профессипе специальноҫсемпе паллашма, туслашма пулӑшакан ҫӗнӗ проект пуҫланать. Ку проект «Профессионалитет» ятлӑ, вӑл ҫӗршыв шайӗнче пуҫланать. Вӗренекенсем кӗнеке тӗпчесе пӗлӳ пухнисӗр пуҫне тӗрлӗ практика урокӗсенче хӑйсен ӑсталӑхне туптама пултараҫҫӗ. Эпир программӑсене кӑҫал ҫӗнетрӗмӗр, улӑштартӑмӑр. Вӗсене тата тӗрлӗ предприятисем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Транснефть обществи. Вӗсем кӑҫал пирӗн патне ҫак программӑсемпе тӗллевлӗ вӗрентме ҫӗре яхӑн ачасем илсе килчӗҫ. Ҫулталӑк каялла Канашри техникум республикӑра малтисен йышӗнче федераци проектне хутшӑннӑ. 100 миллион тенкӗ грант илме пултарнӑ. Профессионалитетра халӗ Чӑваш Енри пилӗк техникумпа колледж. Вӗсем машин тӑвакан, топливӑпа энергетика отраслӗнче, туризмпа хӑна ҫурчӗсенче ӗҫлекенсене, педагогсемпе медиксене хатӗрлеҫҫӗ. Ҫитес ҫул вара пулас аграрисемпе химиксене вӗрентмелли майсем те ҫӗнелмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Светлана Пузнякова, Святослав Петров.